E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E rātou nā te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻoutou tē faʻaroʻo mai i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi ia tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, tē pārahi nei i te ara, e ʻo tē faʻaroʻo mai, mai roto atu te pū, e ʻaore rā tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te rēni natirara, terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa. E nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi. ʻIa maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi. ʻIa maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, i rotopū ia tātou tō ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na taeaʻe Claude, ʻia ora na taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ʻāpitopito, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i teie mahana e hau roa atu i roto i tā te Atua parau. Taeaʻe Anselme, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, ha? ʻOia, ʻoia, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te pū o te rātio nei, e tae noa atu i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, nā roto i te reo rāveʻa o te rātio, ʻia maitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i teie nei ʻāparauraʻa i tāna parau. Tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito tauawhiti, ʻia maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa e faʻaoti atu tō tāvini i tō tātou pure, piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, e Iehova, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō tō ʻoe maitaʻi, te haʻaputu-faʻahou-raʻa mai mātou i ʻō nei, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia ʻōperehia i roto i te mau ʻāʻau atoʻa o tē faʻaroʻo mai, e ʻia nehenehe tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i te ʻāʻau tātaʻitahi, nō te mea nā ʻoe te reira tuhaʻa e tō mātou Atua, e ʻia arataʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa te mau tāvini i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi mai i rotopū ia mātou, e arataʻi i tō mātou feruriraʻa, te parau, e ʻia nehenehe te reira ʻia araʻa maitaʻi i roto i teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, tō mātou Atua, teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai, faʻaʻore tā mātou hara i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira te mau hoa here o tē faʻaroʻo mai, o tē mātaʻitaʻi mai i te Reo o te Tiʻaturiraʻa, teie te nūmera niuniu, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e ʻoutou hoʻi ra tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo nō te faʻananea atu ā i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Te nūmera 40 45 59 e 60. Nō reira, te mau hoa here, e tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tei niʻa tātou i te haʻapiʻiraʻa 12 nō teie hepetoma, tē fātata nei tātou i te hopeʻa o teie tuhaʻa piti, tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa nō te puta Tenete o te Faufaʻa Tahito, e haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, te hōroʻaraʻa mai i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, nō te hepetoma ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia ʻite, e haʻamau te hinaʻaro o tō tātou Atua. I roto i teie haʻapiʻiraʻa 12, tē faʻahiti nei te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa ē, Iotefa tamaiti ariʻi nō ʻAifiti. E tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra i roto i te Tenete te pene 41, i te ʻīrava 41, ʻua parau atura hoʻi Faraō ia Iotefa, inaha, ʻua faʻarirohia ʻoe e au i niʻa iho i te fenua atoʻa nei i ʻAifiti. I roto i teie haʻapiʻiraʻa te mau hoa here, tē vai nei te tahi mau manaʻo, te tahi mau uiraʻa, te tahi uiraʻa tā tātou e nehenehe e ui i teie nei. ʻUa mātau ānei ʻoutou te tahi mau taʻata e mea fifi nō rātou ʻia manuia i roto i tō rātou oraraʻa? ʻAore rā, ʻia tae rātou i niʻa roa, e faʻaoti rātou ʻia faʻaʻāfaro i tō rātou mau fifi, e te feiā tei faʻaʻino ia rātou i niʻa i te ʻēʻa. E i teie hepetoma, e tāmau noa tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nō niʻa ia Iotefa, nō reira, tē tāparu nei te mau tāvini ia ʻoutou, e ʻite anaʻe i te Pīpīria, e hiʻo anaʻe e aha tā tātou e nehenehe e haʻapiʻi nō niʻa i te tiʻaturiraʻa i te Atua, e te manuiaraʻa. Nō te mea, te reira te fā o te haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, niʻa iho i te manuiaraʻa, niʻa iho i te tiʻaturiraʻa, e te manuiaraʻa. Nō reira, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, hou tātou e tomo atu i roto i te pene 41 o te haʻapiʻiraʻa, e tē faʻahiti ra te manaʻo nō niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō niʻa iho iho ā rā te hou paʻi Iotefa ʻa nominohia ai. I niʻa iho te hōʻē tiʻaraʻa teitei, tē faʻahiti ra te ʻīrava 37, e te ʻīrava, e tae atu te ʻīrava 39, te ʻorometua Freddy, e taiʻo atu vau teie nau ʻīrava nei. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 37, tē nā ʻō ra ē, e parau maitaʻi taua parau nei ia Faraō, e tōna atoʻa ra mau taʻata. ʻUa parau atu ra Faraō i taua mau taʻata nōna ra, e aha atu ā tā tātou taʻata e noaʻa e au i teie nei taʻata, tei roto iāna te vārua o te Atua ra? 39, ʻua parau atu ra Faraō ia Iotefa, nō te mea ʻua faʻaʻite mai te Atua ia ʻoe i taua mau parau, ia parau nei, ʻaita atu e taʻata ʻite, e te haʻapaʻo maitaʻi, maori rā, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe na. Teie nei, te ʻorometua Freddy. Haʻamanaʻo na tātou, i roto i teie hoʻi pene, pene 41, i te ʻīrava 16, ʻua hōroʻa ʻo Iotefa i te Atua te haʻapaʻoraʻa i te tātara, i te auraʻa o te taʻoto. ʻEre? ʻUa pātoʻi taʻa ʻē ʻoia ē, ʻo ʻoia te tumu nō te reira. Te uiraʻa, e aha ia te faʻahopeʻaraʻa i niʻa iho te tātararaʻa o te taʻoto a Faraō, mai roto mai ia Iotefa? Māuruuru, taeaʻe Claude, nō teie aniraʻa, nō teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, ē? Tāʻu vāhi tāpeʻa mai ra i roto i tā ʻoe parau, terā ia manaʻo tā Iotefa i haʻapāpū atu ia Faraō, e ʻaita paʻi ʻōna i roto i te, nā hea parau na, ʻaita paʻi ʻōna e haʻafaufaʻa ra iāna i roto i te parau nō te tātararaʻa ia Faraō, i te auraʻa o te taʻoto tā Faraō i taʻoto. Tē ʻite ra tātou i te reira i roto i te ʻīrava 16 o te pene 41, ʻia ui mai e Faraō iāna, e tiʻa ānei ia ʻoe e tātara, tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 o te pene 41, ʻua parau mai ra Iotefa ia Faraō, nā ʻō mai ra, ʻaita rā te reira iāʻu nei, nā te Atua rā e tuʻu mai ia Faraō i te parau ora. Te mea tā tātou e pāpū mai te reira nei, ʻia ʻite maitaʻi, mā te māramarama maitaʻi, i roto roa i te hōhonuraʻa roa o te ʻāʻau o Iotefa, tē hinaʻaro ʻōna e faʻateitei i te Atua. I niʻa roa mai ia Taniera atoʻa i faʻateitei, i haere tātou i roto i Taniera pene 2, e te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra Taniera, e Atua rā tei te raʻi. Te auraʻa rā, ʻeiaha paʻi te mata o te ariʻi, ʻaore ʻo Faraō, ʻia hiʻo faʻahou i niʻa iho i te mau tahutahu tōna i raro nei. ʻIa faʻafāriuhia rā i niʻa iho i te Atua mau. E te reira haʻapiʻiraʻa nehenehe roa te reira nō tātou, te auraʻa, ʻua riro ia te Atua ei mātāmua roa i roto i te oraraʻa o, nā hea parau, o Iotefa, e haʻapiʻiraʻa atoʻa ia e anihia mai ra ia tātou, ʻia riro atoʻa te Atua ei mātāmua roa i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa hiʻo na tātou i roto i te Tenete, pene 1, te Atua te mea i ʻitehia ra nā mua roa. E ʻia tae mai tātou i roto i te ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani, mea maitaʻi roa. E tē nā ʻō ra i muri iho, ʻua faʻaea ihora te Atua. Te auraʻa, te tahi paʻi haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa mai tātou, ʻia tuʻu tātou i te Atua nā mua roa, e mātāmua roa i roto i tō tātou oraraʻa, e maitaʻi anaʻe te roaʻa mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e tō tātou oraraʻa, e ora noa paʻi ia tātou i roto i te hau. ʻAita paʻi hōʻē mea e haʻapeʻapeʻa, haʻafifi ia tātou, nō te mea, ʻua tuʻu tātou i te Atua, ʻoia te mātāmua roa, te auraʻa ra, ʻaita hōʻē fifi faʻahou e tae mai, ʻo tē nehenehe e haʻafifi ia tātou, e fifi ai tō tātou feruriraʻa, e hau, terā, tē tāpeʻa mai te reira ia tātou. E ʻitehia te reira huru i tō te Atua, nā roto paʻi ia tātara anaʻe paʻi ia ʻo, nā hea parau anaʻe, ia tātara ʻo Iotefa i te taʻoto. Terā taʻoto e piti, tei taʻotohia e te ariʻi, tei ʻore e noaʻa i terā mau tiʻa faʻaroʻo i tō te ariʻi, terā mau tahutahu. Nā te reira e faʻaʻite ra i te ariʻi ē, tei niʻa aʻe ia te Atua tā Iotefa e tiʻaturi ra. Te auraʻa ra, tē faʻahanahana ra ia te tātararaʻa a Iotefa i te Atua mau. E hau roa atu te hanahana, tā Iotefa faʻahanahanaraʻa, i te hea te hanahana, e te hau ʻē ra o te Atua, ʻia hōroʻa roa atoʻa Iotefa, nā hea parau, i te rāveʻa paʻi nō te ariʻi, e nō tōna tumu atoʻa, ʻia tāpae paʻi i roto i terā anotau oʻe, e aha paʻi te ʻohipa e rave. E te reira ra, tē māramaramahia ra ia, tē māramarama ia tātou, e haʻapiʻiraʻa nō tātou, nō roto mai i te reira i te Atua, e ʻia tiʻaturi anaʻe te taʻata i te Atua, i roto paʻi i terā parau haʻapaʻo maitaʻi, e haʻapaʻo maitaʻi atoʻa mai te Atua, e riro te reira ei maitaʻi nō te taʻata i tiʻaturi atu ra, ei hanahana nō te Atua, e ʻumehia mai ai te mau taʻata atoʻa i te Atua. Māuruuru nō teie manaʻo nei, te taeaʻe Anselme. Tē nā ra tātou i teie nau ʻīrava nei, mai roto ia Iotefa, ʻere, tē ʻite nei ʻo Faraō i te Atua. E tē ʻite nei ʻo Faraō, e piti nau taʻo, ʻo tā te ʻīrava 39 o te pene 41, e faʻaʻite ra, e aha taua nā taʻo e piti tā Faraō i ʻite, ʻoia hoʻi, e faʻaʻite ra ē, nō ʻō mai hoʻi te Atua ra, i roto i te ʻīrava 39. ʻĪrava 39. Te pene 41. ʻOia, e taiʻo atu vau. E, ʻaita, e taiʻo atu vau. ʻUa parau atu ra Faraō ia Iotefa, nō te mea ʻua faʻaʻite. Oui, ok, ok, c'est bon. ʻĪrava 39. Nō te mea ʻua faʻaʻite mai te Atua ia ʻoe i taua mau parau nei. ʻAita atu e taʻata ʻite, e te haʻapaʻo maitaʻi, maori rā ʻo ʻoe na. Te reira ia te vāhi tā Faraō e ʻite atu ra i roto i te faʻahitiraʻa manaʻo, tātararaʻa tā Iotefa i hōroʻa mai ia Faraō. Te nā taʻo e piti, ʻoia hoʻi te ʻite e te paʻari. ʻEre? ʻO tā Faraō e ʻite ra i niʻa iho te tātararaʻa a Iotefa. Oui, te ʻite e te haʻapaʻo maitaʻi, maori rā ʻo ʻoe na. Teie nei, ʻorometua, e nuʻu tātou i mua, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, ʻua tae ʻo Iotefa i te vāhi teitei. I roto i te ʻīrava 29, ʻorometua, ʻia nehenehe paʻi Iotefa e tāpae i niʻa iho i te hōʻē vāhi teitei. Tē tātara mai ra ʻoe i nā ʻō nei i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, te rāveʻa tā Iotefa i pūpū atu i mua i Faraō, ʻere, nō te tātara i te fifi o te fenua, ʻere, nō te mea, e ō nei te fenua i te hōʻē tau oʻe, ʻere, teie nei, ʻia nehenehe ʻo Iotefa i tāpae i niʻa iho i taua vāhi teitei ra, ʻere, mea nā roto i te hia rāveʻa. Huru e te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, ʻo te māramarama maitaʻihia, e riro mau ai te reira ei maitaʻi nō te taʻata. E ʻere noa te parau nō te māramarama o Iotefa, tiʻa atu ai, tē hōroʻa ra Iotefa i te rāveʻa, ʻo tē nehenehe paʻi e riro roa ei mea mau roa i roto i te oraraʻa, e ʻamu ai te taʻata i te māʻa, e putu ai te māʻa. Tē taʻa ra ia tātou, tē hōroʻa ra paʻi Iotefa i te faʻanahoraʻa, nō roto roa i te oraraʻa, e ʻere paʻi i roto noa i te feruriraʻa e te parau noa. Māramarama noa atu ai taua parau ra, mai te peu ra ʻaita e mea, terā paʻi tā tātou e parau nei nā atu i te reira hora, e pratique, mea ora roa paʻi, mea ʻamu roa, mea tāpeʻa roa te rima. Te reira ïa tā Faraō e ʻite mai te ʻEtura, e ʻo tāna e māramarama ra, e riro mau ai ei maitaʻi nō tōna nūnaʻa ʻia tāpae noa atu i roto i te oʻe, eʻita rātou e pohe i te poʻia, nō te mea tē hōroʻa mai nei te taʻata tei roto iāna te ʻite, te paʻari i te rāveʻa. E te reira rāveʻa, tā tātou e mārama, nō ʻō mai te Atua ra te reira rāveʻa. E te reira rāveʻa, eʻita paʻi e riro noa mai te parau. E riro noa mai te tahi ʻohipa roa, nō roto roa i te oraraʻa. E ʻamu te taʻata i te māʻa, e ora hoʻi paʻi ʻōna, e maha tōna poʻia, e ora ʻōna, e maitaʻi ʻōna. E matara tō rātou fifi. E matara tō rātou fifi. Māuruuru ʻorometua. Taeaʻe Anselme, i roto paʻi i te tātararaʻa tā Iotefa e tuʻu i mua ia Faraō, nō te aha ʻo Iotefa i ʻore ai i faʻahiti te iʻoa o te Atua? Hiti. Nō te aha paʻi, i roto paʻi, tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo ē, ʻaita rā Iotefa i faʻahepo ia Faraō ʻia tiʻaturi i tōna Atua. ʻEre? Teie nei, nō te aha paʻi ʻo Iotefa i ʻore ai i rave i te reira. Fai, e haere atu manaʻo i mua. Teie nei, ʻia hiʻo nei ʻoia ia Iotefa, te taime mātāmua paʻi ʻōna i moemoeāhia ai. Terā ia i roto i te pene 37. E te ʻīrava 5. E piti taime ʻoia i moemoeāraʻahia. Nā ʻō ra te ʻīrava, e moemoeā tā Iotefa. E piti taime ʻōna i moemoeāraʻahia. Teie nei, i roto i terā taime, ʻaita te ʻīrava e parau ē nō ʻō mai te Atua ra, ʻaore e parau te reira nō ʻō mai te Atua ra. Teie nei, ʻia tae mai i roto i te mea, taime ʻōna i tāpeʻahia i te fare ʻāuri. E piti nō taʻata, tē vai ra te ʻāfaʻi vine, e te ʻāfaʻi māʻa. Moemoeā tā rāua. ʻIa haere mai rāua ia Iotefa ra, ʻua tātara ʻo Iotefa i tā rāua moemoeā, e piti atoʻa, e ʻua tupu, mai tāna i tātara, mai tāna i faʻaʻite. E nō te reira tumu i tītau ai ʻo Faraō ia Iotefa, ʻia haere mai i mua i tōna aro. Nō te mea, ʻua faʻaʻite mai te ʻāfaʻi vine, ʻai, terā taime tāpeʻahia e vau i te fare tāpeʻaraʻa, e ʻua hōroʻahia mai te tātara, nō roto mai te hōʻē taʻata ʻāpī Hepera. Teie nei, e ʻua faʻaʻite ʻōna te mau parau ʻohipa i tupu. I reira tō Faraō tītauraʻa ia Iotefa e haere mai i mua i tōna aro. Teie nei, tē ʻite ra vau, i roto mai i te fare tāpeʻaraʻa, haere mai i mua i te aro o Faraō. E ʻia ui atu ʻo Faraō, teie te ʻohipa i tupu, e ʻaita hōʻē tāʻu moemoeā, e ʻaita hōʻē taʻata nehenehe e tātara mai faʻaʻite e aha te auraʻa. ʻOhipa atu ra ïa mea, taime ïa nō Iotefa, nō te faʻaʻite. ʻIa tātara ʻōna i te mea, i te moemoeā a Faraō. E mā te faʻaʻite pāpū, terā te ʻohipa i tupu, e hitu matahiti, ʻauhune te fenua, e taime te reira nō te haʻaputu te māʻa, nō te mea, hitu matahiti i muri mai, e oʻe te fenua, ʻaita e oʻe i ʻitehia i te tupuraʻa. Teie nei, e riro ïa ʻo Faraō i te hiroʻaraʻa. Nō roto mai ānei te taʻata ʻāpī? E riro ïa ʻo Iotefa i te faʻaʻiteraʻa, e ʻere nāʻu. Nō ʻō mai rā i te Atua ra. E hiʻo nei, i te reira taime ʻo Iotefa te haʻamataraʻa e paraparau, parau nō te Atua. Taime moemoeāhia ʻōna 20 matahiti nā mua. ʻAita ʻōna e parau nā te Atua e hōroʻa mai tāʻu moemoeā. ʻUa parau noa ʻōna e moemoeā tāʻu. I teie rā taime, tē faʻaʻite ra ʻōna, nā te Atua terā reira e hōroʻa mai. E ʻapo atoʻa ïa te manaʻo o Faraō i niʻa i te reira. E mai tā ʻoe e faʻaʻite iho ra te ʻorometua Freddy, i muri aʻe i tōna hōroʻaraʻa i te auraʻa, te tātararaʻa, nō teie mau moemoeā tā te ariʻi ʻo Faraō. ʻUa ʻāpiti atoʻa mai ʻōna te rāveʻa faʻaʻohipahia, e tiʻa, ʻia nehenehe, ʻia ʻore terā oʻe e tupu mai, e fifi rahi nō te fenua tāʻatoʻa. E roto i te hōʻē puʻe tau e hitu matahiti. E nō te reira tumu, mua i teie huru tātararaʻa ra, e ʻapo hoʻi ʻo Faraō ē, nō te mea tē parau ra ʻo Iotefa, e ʻere nāʻu, nā te Atua, e tiʻaturi atu hoʻi ʻōna. Parau mau, ʻaita hoʻi ʻo Iotefa i tātara huʻahuʻaraʻa, faʻaʻite paʻi i te parau nō te Atua ra ʻo Iehova. ʻEiaha atoʻa e moʻehia ia tātou, Faraō, e tiʻaturi atoʻa nei te Atua, mea rahi tāna mau atua e tiʻaturi ra. Te Atua ora, terā tiʻaturiraʻa i niʻa ia rā, nō roto mai ia Faraō mā atoʻa. Tē vai ra te ʻānāvai pape ʻo Nira. ʻUa riro atoʻa e tiʻaturiraʻa nā rātou, e atua nō rātou. Mea rahi te tiʻaturiraʻa atua tā tō ʻAifiti. Parau mau, ʻaita ʻo Iotefa i haʻapāpū ʻo vai ra teie Atua, mea ʻua parau hoʻi ra ʻo Iotefa ē, te Atua. Mea manaʻo nei, i roto i terā pāhonoraʻa tā Iotefa, ʻua hiroʻa mai ʻo Faraō. Teie Atua tā teie taʻata ʻāpī e parau nei, te Atua ïa a te Hepera. Nā te reira paʻi ʻia faʻahiʻo atu ia Faraō. Te Atua o te ʻāti Hepera ra, mea taʻa ʻē ia i tō rātou. Te Atua ia tei hau aʻe i te rahi. E riro paʻi ʻo Iotefa mea haere maitaʻi noa paʻi, e aha paʻi ʻo tuʻi tāʻue noa atu. Tō ia manaʻo i niʻa i te vāhi. Māuruuru, te taeaʻe Sam. ʻOrometua. ʻIa, paʻi, te hohoraraʻa Iotefa ia Faraō, nō niʻa iho paʻi te taʻoto. Hōʻē manaʻo tā Iotefa i pūpū ia Faraō, ʻoia hoʻi nō niʻa iho i te tereraʻa faufaʻa. ʻEre? Teie nei, i niʻa iho i te tereraʻa faufaʻa, nō te aha ʻo Faraō i māʻiti ai te pae fānavaʻiraʻa faufaʻa i roto i te tātararaʻa a Iotefa? Alors, ʻo Faraō, ʻo vai ʻo Faraō? Terā tiʻaraʻa e ariʻi ʻaore e faʻatere, e taʻata poritita teie, mai terā tā tātou e hiʻo ra i teie tau i roto i tō tātou oraraʻa i nei Pōrīnetia farāni nei, ʻea? Tē haere ra te taʻata i roto i te hepohepo, tē haere ra te tiʻaturiraʻa o te taʻata i roto i te feiā e faʻatere ra, ā? Te hinaʻaro o te taʻata i teie mahana, ʻia roaʻa te ʻohipa, nō te aha, nō te mea, e ora paʻi tō muri mai. Teie nei, e au ra i ʻō nei, nō teie taʻata poritita, tē hōroʻahia atu ra te rāveʻa. Te rāveʻa ra, ʻo te mea e tano maitaʻi ra i roto i te hiʻoraʻa a te hōʻē taʻata poritita, nō te maitaʻi o tōna nūnaʻa e maitaʻi ai, e vai noa mai ai te nūnaʻa i niʻa iho iāna, e tiʻaturi noa mai ai. Teie te ʻohipa e ravehia atu ra, ʻia hiʻo paʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, i roto i te ao taʻatoʻa, i roto paʻi i te ao taʻatoʻa. Te reira te fifi, ā? Teie nei, nō tātou rā, nō mai tā Iotefa, ʻua taʻa maitaʻi ia tātou ē, te ora mau, tei roto ia i te Atua, tei ara atu ai, noa atu tātou i tā tātou e fānaʻo i te tahi mau faito, fare ʻaore hanaʻe-tua, te parau ra ʻo Pauro i roto i Timoteo 1 pene 5, ʻaore pene 6, te ʻamu ra ʻoutou e te ʻahu ra, ʻua ravaʻi ia, nō te mea, ʻua ʻite te Atua e nāhea ʻōna i faʻahou, ʻaita ʻōna ʻoto i te mau manu o te reva, ʻaita ʻōna ʻoto i te riri, ʻaita rātou e nīrā ra e hanaʻe-tua, e tapitapi ra, e ʻua hau roa atu tō rātou nehenehe, i terā tau a nehenehe ʻo Toromona i terā faito teitei ra, ʻua hau roa atu tō rātou. Nō reira, haere i roto i te Atua. Nō tātou ia, tā tātou ia hinaʻaro e faʻaitoito atoʻa nā roto i te mau parau atoʻa, e faʻahiʻo i te taʻata, noa atu e hōroʻahia mai te parau nō Iotefa, hōroʻahia mai te parau nō vai, e hiʻo rā tātou, mea nāfea te huru o te Atua i te ʻiteraʻahia mai, nā roto i te faʻahiʻoraʻa a te mau taʻata, e tā te Atua atoʻa ia hinaʻaro ra, nā roto ia tātou, ʻia ʻitehia mai ʻōna, nā roto ia tātou, tā tātou faʻaʻiteraʻa, nō te mea, ʻua hāmanihia tātou i te huru, e te hōhoʻa o tō tātou Atua, e tō te Atua hinaʻaro i tōna hāmaniraʻa mai ia tātou, ʻia faʻahanahanahia ʻōna, nā niʻa iho ia tātou. E mea tano te reira nō tātou ʻia hiroʻa, nō te mea e tauturu ia te reira ia tātou, ʻia ora i terā oraraʻa maitaʻi, e tano maitaʻi ai te Atua e faʻahanahanahia. E tō tātou manaʻo, eʻita ia te Atua e tauturu mai ia tātou, eʻita te Atua e ʻāpeʻe mai ia tātou, eʻita te Atua e turu mai ia tātou mai te peu e te reira e tō tātou manaʻo, ʻo tē tano atu ra i tōna manaʻo, nō te mea te faʻahaparaʻa a Tātani, e ʻere teie Atua i te Atua maitaʻi, e Atua ʻino. Haere mai Ietu, faʻaʻite mai Ietu, eʻita, e Atua maitaʻi. E te tiʻaturi ra Ietu, i niʻa iho ia tātou, nō te mea, ʻua riro tātou, e inaha e parau na, e pipi nāna. Māuruuru. Taeaʻe Sam, e aha te tahi manaʻo tō? I roto i tō Iotefa faʻaʻiteraʻa i te auraʻa, nō te taʻoto tā Faraō. Mea pāpū maitaʻi. 7 matahiti, ʻauhune te fenua. E te tātararaʻa mea a Iotefa, i roto i terā taime ʻauhune, haʻaputu i te māʻa. Nō te mea i muri mai, hōroʻa atoʻa nei te faʻanahoraʻa, i muri mai, e 7 matahiti oʻe. Pārahi mai ra nei niu tā tāua, taeaʻe Sam, allô? Ei, ʻia ora na. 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 Ok. ʻUa faʻaʻite te Atua ia Faraō i roto i tāna taʻoto, terā ʻo rave ʻōna, ʻōna. ʻUa faʻaʻite, tē nā ʻō ra ʻōna. J'ai dit à Pharaon, ce qu'a changé Pharaon est une seule chose. Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va faire. Teie rā, nō te tātararaʻa i teie taʻoto, mea tītauhia te vārua, parauhia paʻi mea, l'esprit de révélation et de prophétie. ʻAita paʻi terā mea i roto iāna. Tei roto nō ʻōna i roto i te mau taʻata i te haʻapaʻo te hinaʻaro o te Atua, te auraʻa ra, ʻo Iotefa atoʻa. ʻAita rātou i ʻite ʻo vai rā te Atua. Te Atua tā Iotefa e haʻamori ra. Terā rā, e nā haʻamori Atua te mau feiā. ʻIa paʻi nei te Atua tā Iotefa e haʻamori ra. Parau nō rātou te Atua, ʻaita rātou i ʻite pāpū maitaʻi ʻo vai taua Atua ra. ʻua faʻaʻite ʻōna ia Pauro i roto i te mau taʻoto, teie nei rā, mea tītauhia te taʻata tē vai ra terā vārua i roto iāna. Mea tītauhia ia rātou terā vārua, nō te ʻite. Te mau taime taʻoto nā ʻoe, faʻaʻite mai iā ʻoe, terā rā, e hōroʻa ʻoe ia taʻa pāpū e aha te hinaʻaro o te Atua nō niʻa iā ʻoe. Hōʻē faʻanahoraʻa terā, nō te arataʻiraʻa te nūnaʻa o te Atua i mua, terā te manaʻo tō. Māuruuru. Māuruuru nō te manaʻo. Māuruuru te manaʻo. ʻUa tiʻa mau iho ā roto i terā manaʻo e faʻahitihia ra. Teie nei, te taime i moemoeāhia ʻo Faraō. Te ʻohipa mātāmua tā Faraō e rave, ʻua tītau ʻōna tōna mau parau hiʻohiʻo, mau feiā hiʻohiʻo, mau feiā e feruriraʻa paʻari i roto i tōna mea pātireia. ʻAita hōʻē taʻata nehenehe e tātara. Teie nei, i reira ia te taʻata tuati te vine, i roto i te fare tāpeʻaraʻa ra o Iotefa, tōna haʻamanaʻoraʻa, ʻaita, tē vai ra hōʻē taʻata ʻāpī, Hepera. I ʻāfaʻihia mai e Iotefa. Teie nei, i muri aʻe tō Faraō vauvauraʻa atu i tāna taʻoto, tātarahia mai nei nā Iotefa, mea pāpū maitaʻi, 7 matahiti ʻauhune. E muri aʻe terā 7 matahiti ʻauhune, e oʻe, 7 matahiti. E faʻaʻite pāpū ʻo roto i te moemoeā, ʻaita e oʻe ʻitehia aʻe nei te fenua, mai teie te huru. E roto i tō Iotefa tātararaʻa i te taʻoto a te ariʻi, ʻua hōroʻa atoʻa mai paʻi ʻōna te faʻanahoraʻa. E māuruuru noa e oʻe, e pē, te mea, te mea e oʻe ra, ʻaita hōʻē ʻohipa i faʻaineinehia. ʻUa hōroʻa atoʻa mai te Atua te hiroʻa i roto ia Iotefa, te faʻanahoraʻa, ʻua pūpū pauroa paʻi, ʻaita i tātara noa te moemoeā, ʻua oti terā te moemoeā, ʻua faʻaea i reira, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua te hiroʻa i roto ia Iotefa, e aha te ʻohipa e ravehia, e aha te faʻanahoraʻa e ravehia. Teie nei, nō te mea ʻua hōroʻa pauroa atu ʻoe i te faʻanahoraʻa i mua i te ariʻi ia Faraō. E ui hoʻi maraʻo, ʻo vai paʻi te taʻata tā tātou e nehenehe e tuʻu mai e maʻiti, niʻa i te faito nei. ʻAita e taʻata, te mau teuteu nā mua atu, ʻaita i roaʻa ia rātou i te tātara, nā hea rātou e nehenehe e faʻanaho i te hōʻē ʻohipa. ʻĀreʻa rā Iotefa, hōhora pauroa maitaʻi. E ʻaita ʻo Iotefa i parau atu ē, maʻiti mai ʻoutou iāʻu. E au ʻoe ʻia maʻiti i te hōʻē taʻata, nō te faʻatere i taua faʻanahoraʻa. E te mau tāvana, nō te arataʻi terā ʻoire, terā ʻoire, ʻia putu te māʻa. ʻOhie noa atu ra ʻo Faraō, ʻaita atu e taʻata taʻa e maʻiti, ʻo ʻoe. Mea nā reira ia teie tiʻaraʻa i tae mai ai ia Iotefa. Māuruuru, te taeaʻe Sam. ʻOrometua Freddy, mā te ʻanaʻanatae o te tuhaʻa faʻanavaʻiraʻa faufaʻa anaʻe o te ʻōreroraʻa parau a Iotefa tei faʻaherehia e Faraō. E au ra e mea ʻanaʻanatae nāna te haʻapiʻiraʻa i te pae faʻanavaʻiraʻa faufaʻa, i te auraʻa o te pae vārua, o te moemoeā, o te tuhaʻa ia a te Atua i roto i tāna heheuraʻa. E teie nei, ʻaita ʻo Faraō i rave te taʻatoʻaraʻa o te hohoraraʻa parau, ʻua maʻiti noa ʻo Faraō i te pae nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, te tātararaʻa i fifi o te huiraʻatira nō niʻa iho i te hiaʻai o te huiraʻatira. ʻOrometua. E haʻapiʻiraʻa hoʻi tō roto, e hinaʻaro atoʻa hōroʻa i te tahi manaʻo nō terā taeaʻe i rau 10 e te parau ra paʻi terā taeaʻe, e ʻua tano hoʻi terā parau, e hōroʻa mai paʻi te Atua i te Vārua Maitaʻi, e te parau ra hoʻi Ietu i haere mai te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi tātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau. Teie nei, te uiraʻa, mea nāhea, nō tātou paʻi i teie mahana, mea nāhea paʻi te Vārua Maitaʻi e pārahi mai ai i roto i te hōʻē taʻata, ʻohipa mai ai i roto i te reira taʻata, e faʻaʻāpī noa mai ai te huru o teie taʻata, e au maitaʻi atu ai te taʻata i te Atua. Alors, tā tātou i taʻa maitaʻi, tā te Pīpīria arataʻiraʻa, ʻua niuhia tā te Atua faʻanahoraʻa i niʻa ia Ietu. Te faʻanahoraʻa paʻi nā te Atua e ora ai te taʻata, ʻua niu te Atua i te reira i roto ia Ietu. Te auraʻa, i te taime te hōʻē taʻata e fāriʻi mai ai ia Ietu, te auraʻa, i te taime paʻi ʻōna e ʻite atu ē te Atua tōna ora, e tā te Atua e faʻanaho mai ʻo Ietu, e fāriʻi ʻōna i te reira, i reira ia te Atua, te Vārua o te Atua, e pārahi mai ai i roto iāna, nō te mea ʻua fāriʻi ʻōna i tā te Atua i roto i tōna ʻāʻau. E ʻūputa ia te reira, nō te Vārua ia tomo i roto iāna, faʻaʻāpī ai te Vārua i taua taʻata ra, ʻia au i terā Ietu tāna i fāriʻi i roto i tōna ʻāʻau, e riro mai ai te taʻata ei taʻata ʻāpī, te auraʻa, e taʻata nō te pātireia, ʻo tei tano maitaʻi nō te pātireia. Terā, nō te tauturu noa paʻi tātou pāʻatoʻa, roto paʻi i te mau uiraʻa e uihia mai, e te vāhi e nehenehe e tauturu atu. I roto i terā manaʻo tā tō tātou taeaʻe Anselme hōroʻa ra, tē ʻite mai ra paʻi ia, tē ʻite atoʻa ra ia tātou ē, ʻore noa atu ai, ʻore noa atu ai paʻi, nā hea parau nei, ʻore noa atu ai ʻo Iotefa e faʻaʻite i te parau nō te Atua, i roto rā i terā rāveʻa, ʻia māʻiti na e te taʻata, ʻia māʻiti, e fāriʻi paʻi te taʻata, ʻo Faraō i terā e hōroʻahia mai ra e Iotefa. Nā te Atua terā, tē taʻa ra ia ia tātou ē, e manuia noa hoʻi te Atua, noa atu hoʻi e ʻite, e parauhia te iʻoa, terā rā faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai ra, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa, e tā tātou e māramarama atu ra, terā ia te huru o te Atua, e manuia noa ʻōna, noa atu e ʻite e parauhia, e hiʻohia rā te faʻanahoraʻa, mea maitaʻi. E peʻe hoʻi te taʻata i te reira faʻanahoraʻa, ā? E tā ʻoe uiraʻa e ui mai ra, mea hea? E, teie nei, nō niʻa paʻi te, ā, e aha paʻi ʻo Faraō, māʻiti ai, ā. Voilà. Tē taʻa atoʻa ra paʻi ia tātou te reira haʻapiʻiraʻa, tē parau atoʻa ra hoʻi ʻo Iakobo paha terā parau ra, mai te peu paʻi e fifi noa atu. ʻIa ʻoe parau, e haere faʻaitoito atu, ʻaita ʻoe e hōroʻa atu i te māʻa ʻaore rā i te ʻahu. Teie ia, terā ia te haʻapiʻiraʻa, mai te peu ē, tei roto te taʻata i te ʻere, tei roto i te fifi. ʻIa ʻoe e haere atu e parau i te parau nā te Atua, ʻaita tō rātou tariʻa, e pāhono atu rā ʻoe i tōna fifi, hōroʻa atu ʻoe i te māʻa, e paʻi ia ʻōna, ʻaita ʻōna e fifi faʻahou, e iri, e ineine ia ʻōna, nō te fāriʻi mai. I reira i te feruriraʻa e rāraʻa mai te. E reira i te feruriraʻa e rāraʻa mai te, e ineine mai te, nō te fāriʻi mai, te mau parau e parauhia atu, nō te mea ʻua ʻite ʻōna i te maitaʻi, ē? Ok, tē Anselme. Tē vai ra tō ʻoe manaʻo. ʻOia mau, ʻia faʻaroʻo ra ʻōna ia Iotefa, ʻua haere roa te tātararaʻa i niʻa i te oraraʻa te pae tino nei. Haʻaputu te māʻa, e aha nei, nō te pae tino terā. ʻAita e pae vārua. Hōʻē taʻata poritita, hōʻē taʻata e faʻatere te nūnaʻa, e faʻatere te fenua, ʻaita atu hoʻi tāna manaʻonaʻoraʻa, ʻia nehenehe te huiraʻatira, ʻia manuia, ʻia māʻa, ʻia tāmaʻahia, ʻia ʻore ʻia fifi. Nō reira ia tōna manaʻo e haere i niʻa iho i te reira, ʻua vai noa mai i niʻa iho i te reira tuhaʻa pae materiare, te pae tino nei. Tē faʻaarahia mai ra i niʻa i tā tātou. Alo? E, ʻia ora na, George, ā? E, ʻia ora na tā. E, ʻia ora na, tae noa atu ia mai a Freddy, ā? Haʻamāuruuru, haʻamāuruuru o te Atua, ā? E, hau atu ā nō Iotefa, nā parau na, roto pene 39 Tenete, mā, Genèse, ā? E, l'Éternel, tō pso nō te Atua e mai Iotefa, roto i ʻāfaʻiraʻa ʻōna i ʻAifiti, ā? Terā ia Joseph en Égypte. Après 40, ā? ʻUa, nā parau na, terā garde de prisonnier, ā? ʻUa tuʻu paʻi ʻōna ia Iotefa, nāna paʻi e haʻapaʻo terā prisonnier, ā? E, hau atu ā, ʻua parau ʻōna te taʻata e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. ʻAita ʻōna haʻamanaʻo. E mea rā, ʻaruʻa e te Atua. Hōroʻa mai terā moemoeā i Faraō. Haʻamanaʻo i te taʻata, i te ruhe taʻata, terā. ʻAi, haʻamanaʻo i terā haʻapiʻiraʻa nā ʻoe nei. Tā terā mea. E hau atu ā, tāpeʻa tātara ra ʻo Iotefa, e tīpapa ʻoutou i mua iāʻu. E, ʻua parau tohu hoʻi, ā? ʻUa tohu hoʻi terā parau tohu, haere mai ia Genèse 42, va. Non, 41. Ā? E piti paʻi taime, e toru taime, rātou tīpapa ra i mua ia Iotefa. ʻAita te reira noa, ā? E, nō reira, e haʻamāuruuru te Atua, e haʻapiʻi noa. Māuruuru. Haʻapiʻi rātou noa. ʻIa tuʻu noa paʻi i mua i te Atua, nā parau. ʻAua, tuʻu noa paʻi terā tiʻaturi i te Atua. E, Iotefa ia, nō tō tītīraʻa, nō tō ʻāfaʻi ʻōna, nō tō roa ʻinohia ʻōna tōna mau taeaʻe. ʻAita ʻōna reira. Tō niʻa ʻōna te Atua, tō te reira, ʻua haʻamaitaʻi noa te Atua, te mau ʻohipa atoʻa tāna i roa. E, te reira noa, ā? E hau atu ā, e parau ai terā parau tohu. E, vai faʻaʻite ia Iotefa, faʻaʻite paʻi ʻōna. Nā te Atua anaʻe te mau mea e tātara, mā, parau, nā parau na. Parau sens paʻi, ā? E te reira noa, ā? E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, tae noa atu ia Freddy, Freddy, tō Moʻorea, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe. E tae noa atu, moe noa ia, moe noa. Ei, fara, ei, fara, māuruuru. Haʻamaitaʻi mai te Atua, e tae noa atu tāna parau. Māuruuru. ʻAe, tōʻu manaʻo atoʻa nei i terā faʻataehia mai ra. ʻIa hiʻo nei tātou te faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa a te Atua, e taime tō te mau mea atoʻa. Te tahi mau, ia tātou nei, te taʻata nei, e ani vau i te tahi ʻohipa, ʻaore tītau vau ʻohipa, te ʻoiʻoiraʻa e nehenehe e tae mai, ʻua faʻahiahia ïa. ʻĀreʻa rā i mua i te Atua, e taime tō te mau mea atoʻa. E nō Iotefa paʻi i roto, mai te taime ʻōna e faʻaruʻe ai i tōna fenua i Tanaana. 17 tōna matahiti. E tae mai te taime tā tātou parau nei, 13 matahiti i maʻiri. E, ʻua fātata e 20. 33. 33 matahiti, e, ʻua raʻehia ʻo Iotefa i te 30 o tōna matahiti, teie nei, e, hau mai terā e 7 matahiti ʻauhune. ʻUa 37 ïa, e 2 matahiti i muri mai. 39 matahiti tō Iotefa. Roto i terā ʻite ʻore, taʻa ʻore, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa nōna. Teie nei, taime tō te mau mea atoʻa, tā tātou rā, tāʻu rā haʻapiʻiraʻa i ʻiriti mai nō roto ia Iotefa, ʻaita paʻi ʻōna i amuamu noa aʻe. Hepohepo paha ʻōna, peʻapeʻa ʻōna, e ahoaho te ʻāʻau, mea ʻua vaiiho noa ra ʻōna, mau ʻohipa atoʻa roto i te arataʻiraʻa a te Atua. Nō reira, tā te Atua rā, ʻua ʻite ʻōna e aha te mea tuʻu mai terā, e aha te mea, ʻa faʻaʻite ʻōna i ʻo Potifera. Maitaʻi, mea maitaʻi tōna oraraʻa i reira. Mea, ʻua tupu mai rā te tahi fifi, ʻa faʻaʻite atu i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻUa riro te raʻatira mea fare tāpeʻaraʻa, ʻua hoa roa ʻōna ia Iotefa, nā Iotefa e haʻapaʻo mau parau mau ʻāuri. ʻAita i te reira faʻanahoraʻa. Teie nei, taime, e taime, e raro Iotefa i mua ia Faraō. E taime terā tā te Atua e faʻataʻa. Tā te pāpā e parau nei, timing. Taime tō te mau mea atoʻa. E roto rā i te, e taime, roto i niʻa i terā uiraʻa tā ʻoe, nō te aha paʻi ʻo Faraō i haʻapaʻo noa i te pae ʻau materiare, te pae ʻau faufaʻa. Manaʻo hōʻē faʻatere poritita, te hōʻē raʻatira poritita e faʻatere te fenua, ʻaita atu tāna hepoheporaʻa, te pae ʻau materiare. Tē vai ra paha tōna tuhaʻa pae vārua, mea iti ā paha ia, mea roto rā i te faʻanahoraʻa a Iotefa, ʻua haere roto i te tītauraʻa e, terā taime ʻauhune, e tāpeʻa ʻoe, hōʻē tuhaʻa i niʻa i te pae, un cinquième. Hōʻē tuhaʻa i niʻa i te pae, te faufaʻa tā te mau taʻata e roaʻa mai roto i te faʻaʻapu, tāpeʻa mai. Te reira te mea, mau tītona e haʻaputuhia i roto i te vairaʻa. Nō reira, e hiʻo hoʻi ʻo Faraō, mea maitaʻi te faʻanahoraʻa. E peʻe hoʻi i niʻa i te reira. Manaʻo hōʻē faʻatere fenua paʻi, ʻia parau atu ē, terā, e roaʻahia, e monihia tātou, e puʻe te ʻāfata moni, e tāpaʻo ʻāpoʻo e vai ra. ʻIa hōroʻa paʻi ʻoe, e hōʻē faʻanahoraʻa, nā ʻoe e tītau ai te ʻāpoʻo. ʻAita, manaʻo terā faʻatere mea poritita, e haru ʻōna iā ʻoe. Te ʻohipa atoʻa ia tupu nō Faraō. Māuruuru, ā? ʻOrometua. Tē ʻite ra tātou mai roto mai te parau nā te Atua, ʻua tātara ʻo Iotefa i te taʻoto. Te piti, ʻua ʻanaʻanatae ʻo Faraō i niʻa iho i te manaʻo o te hōroʻahia atu, te pūpūhia atu e Iotefa, i niʻa iho i te mau faʻanahoraʻa o te tereraʻa, o te tātararaʻa o te fifi, ʻia ʻore te nūnaʻa ʻia topa i roto i te fifi māʻa. Fifi poʻia. Teie nei, i roto i teie faʻanahoraʻa, e nuʻu riʻi tātou i mua, nō te mea, ʻua faʻateitei ʻo Faraō ia Iotefa, i niʻa iho i te hōʻē pārahiraʻa, teitei roa nō te faʻatereraʻa i te faʻanahoraʻa. Mai tā Anselme faʻahiti ʻaroʻa o te faʻahiti ia i te ʻīrava 34 o te Tenete pene 41, ʻua pūpū ʻo Iotefa, ʻia rave mai, ʻia ʻōtihia teie hōʻē tuhaʻa i niʻa iho i te pae. Teie hōʻē tuhaʻa i niʻa iho i te pae o te tītona, ʻoia hoʻi ia, e 20 i niʻa iho i te hānere. ʻEre? ʻO te tītauraʻa tā Iotefa i tītau, i pūpū i mua i Faraō, e ʻia nehenehe e tītauhia te huiraʻatira, ʻia roaʻa mai teie faufaʻa, teie tītona. Teie nei, i roto paʻi teie mau rāveʻa o tei pūpūhia e Iotefa, ʻo Faraō e pūpū nei ʻia faʻateitei nei ia Iotefa. I niʻa iho i te hōʻē pārahiraʻa teitei roa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāmara. I niʻa iho ia ʻAifiti atoʻa, e te mau fenua e haʻati mai ia ʻAifiti. ʻUa ʻite tātou i terā pāpaʻi tei roto paha i te materia, nōʻu i tāvana ai, nōʻu i ariʻi ai, te auraʻa, nō te Atua. Nō te aha, nō te mea ia, ʻua, nā hea parau, ʻua faʻaoti te taʻata e tuʻu i te Atua i mata. Pauroa teie mau mea, tē ʻite noa ra ʻo Iotefa i te pāpūraʻa nō te faʻaotiraʻa, tāna i faʻaoti ē, e tuʻu ʻōna i te Atua nā mua roa i roto i tōna oraraʻa. E te mau ʻohipa atoʻa e tupu mai nei, te mau haʻamaitaʻi atoʻa, tē haʻapāpū noa mai ra iāna i te tanoraʻa o te reira faʻaotiraʻa, tei ravehia e ana. Nō te mea i muri mai, e hōroʻa roa atoʻa mai ʻo Faraō, tē parau ra ʻo Faraō, ʻaita hōʻē aʻe taʻa ʻē ra i roto pū iā ʻoe ʻo vau, te mea noa e faʻataʻa ʻē iā ʻoe iāʻu, ʻaore iāʻu iā ʻoe, mau terā tō ia te rō noa, ē? E muri iho, e hōroʻa mai ia Faraō i te tahi, e ʻia ʻōna e tātou i roto i te haʻamaitaʻi, e hōroʻahia mai paʻi te hōʻē hoa, e tuʻu-atoʻa-hia te iʻoa o ia ra. Tāphanate Paʻanea, e te vahine hōroʻahia mai Atenata, e tē nā ʻō ra, e tamahine nā te tahuʻa i Ono ra, ʻo Potifera te iʻoa, te iʻoa Potifera. ʻO e hoa ia terā Potifera tā tātou i te reo, ʻua tau e 10. ʻAra, te vahine a Potifera, tē hinaʻaro e taʻoto ia Iotefa, e ʻaita Iotefa i fāriʻi i te reira. E teie i ʻō nei ra, tē taʻa ra ia tātou ē, nā te Atua ia te reira e hōroʻa mai ra. E vahine, e vahine, Potifera, e Potifera. E ʻere teie, terā ia nā mua atu, teie, e? Potifara. E, Potifara paʻi, e. Potifara. ʻUa taʻa roa, te iʻoa paʻi, e. I roto paʻi, paʻi. Tē ʻite noa ra paʻi tātou i te mea nā hea parau na, i te faʻaotiraʻa. E, terā faʻaotiraʻa i rauhia e mea, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tātaʻi mai, ʻo te riro e mea maitaʻi paʻi i haʻapāpū i roto i te feruriraʻa o tō tātou mau taʻata atoʻa, ʻia tāpeʻa paʻi i terā manaʻo ē, e tuʻu i te Atua ei mātāmua i roto paʻi i tō tātou oraraʻa. Te reira tā te Atua, e ʻia parau tātou mai te reira, mea pāpū maitaʻi atoʻa, tē nā ʻō mai ra te Atua, ʻa parau, te reira hoʻi te mea, e au ʻia parauhia e te taʻata, ʻia ʻite, ʻia hiroʻa te taʻata, e tōna ora, maoti rā, te Atua. E aha tātou, te reira te hopoiʻa e tuʻuhia mai nei e tō tātou tapono, ʻia nā hea parau, ʻia pāpū maitaʻi, ʻia taʻa maitaʻi te reira, haʻamāramarama e te taʻata, i raro aʻe i te reira i tā atoʻa ē, te Atua, te mea ora ai, e teie mau mea e tupu nei, e haʻapāpū ra anaʻe terā, e te pāpū atoʻa ra ē nō terā ia faʻaotiraʻa i ravehia, nā hea parau, e Iotefa, e ʻo Iotefa, mea pāpū maitaʻi ē, te here o tōna metua tāne, ʻua faʻaʻite tōna metua tāne, ʻia au i tā te Atua i rave i roto i tōna oraraʻa, terā ʻaroraʻa i ravehia, i roto paʻi i terā taime taputō ʻia ʻua tāpeʻa noa Iotefa, pauroa te reira mau mea, i te tā taime e fifi ai, e fifi ai paʻi ʻo Iotefa, mai tōna metua tāne i fifi, i mua paʻi i te parau nō ʻEtau, ʻua faʻaoti tōna metua tāne, tāpeʻa noa i niʻa i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou ē, teie atoʻa ia faʻaotiraʻa i ravehia e Iotefa, e? E riro atu ā Iotefa, e pūʻoiraʻa mai tōna metua, ia Iatopa, e nā roto, nā, voilà. E nei, nō te manuiaraʻa i teie nōminoraʻa tō Faraō ia Iotefa, ʻere, ʻua pūpū ʻo Faraō, ʻere, te tāpeʻa rima. ʻEre, ʻua pūpū ʻo Faraō te tahi ʻahu hui ariʻi. ʻEre, i niʻa iho ia Iotefa, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira ʻia faʻatura. ʻEre, i teie nōminoraʻa, faʻateiteiraʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Sam? Hou tae mai nei iho terā manaʻo, terā uiraʻa tā ʻoe e faʻatae ra. E hoʻi mai ʻoe ia, taime faʻateitei paʻi Faraō ia Iotefa. E tē vai ra paʻi terā maʻiriraʻa iʻoa, toparaʻa iʻoa. Teie nei, haʻamanaʻo nei tātou ia Aperahama, nā te Atua i taui i te iʻoa. E ia Iatopa, nā te Atua i taui i te iʻoa o Iatopa, o ʻĪteraʻera. ʻĀreʻa hiʻo mai tātou ia Iotefa, ʻo Faraō teie e taui nei te iʻoa o Iotefa. Tāwhanate Paʻanea. E aha te auraʻa teie iʻoa? Te tātararaʻa o terā iʻoa, Tāwhanate Paʻanea, maori rā, ʻo ʻoe te faʻaora. Le sauveur du monde. Te auraʻa, i roto i te reo ʻAifiti, ʻeiaha roto i te reo Hepera, roto i te reo ʻAifiti, teie te faʻaora o teie nei ao. Mai te mea ra, hiʻo nei vau, i roto i te tātararaʻa o Iotefa i te auraʻa o te moemoeā a Faraō, tē ʻite ra Faraō i roto i teie taʻata ʻāpī, ʻo ʻōna te faʻaora i teie nei ao. Te ao tāna e faʻatere ra. Faʻatere ra. E te ʻohipa mau ā ia i tupu, haʻaputu te māʻa, pōua, e ʻimi i te moni, e roaʻa mai pauroa te mau faufaʻa atoʻa. Teie nei, hau atu i te reira, mai tā e faʻahiti ra, terā paʻi mea, ʻo terā mea, Potifera. ʻO Potifera. ʻO Potifara. Terā mātāmua. Te ʻohipa i tupu i reira, te vahine tē hinaʻaro ia Iotefa, tē faʻahinaʻaro. Manaʻo taʻata terā. ʻĀreʻa rā te mea, nā Faraō e hōroʻa, e pūpū atu ra i te pōtiʻi, e vahine nā Iotefa. ʻUa fāriʻi Iotefa, mea hōroʻahia, mea pūpū, e ʻere te mea nānaʻohia, mea, e ʻere paʻi i roto i te faʻanahoraʻa tūrori. Mea ʻahoro. ʻUa fāriʻi Iotefa e tamahine nā te hōʻē tahuʻa. ʻO ʻOno te iʻoa. Teie nei ʻo ʻōna ia tā Iotefa i fāriʻi. Terā mea mātāmua, nō tōna ʻatiraʻa i te Atua, ʻaita ʻōna i fāriʻi tā te taʻata faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā tā te Atua hoʻi mea pūpūhia mai. E taʻata hoʻi ia tē pūpū mai nei, ʻua fāriʻi rā ʻo Iotefa, nō te mea, mea tura te reira, mea faʻataʻahia, e ʻere mea ʻīahia. Teie nei, Taʻu ia hiʻoraʻa nei iho ia Iotefa, terā atoʻa faʻanahoraʻa taui te iʻoa. Te faʻaora o teie nei ao. Te ao e orahia ra e Faraō i terā tau. E roto i mea. E hana i te uiraʻa. Nō reira iho paʻi te moʻe atu ra, ʻaita tāʻu aha atu ra. Moʻe, ʻaita ana. Teie nei, māuruuru te taeaʻe Anselme nō teie mau manaʻo nei. Nā te ʻorometua Freddy, te hōʻē paʻi tāpaʻo o te arataʻiraʻa, haʻamaitaʻiraʻa. Hau aʻe i te nātura o tā tātou i teie nei, mai roto atu teie ʻohipa o tē tupu nei. I roto i nā matahiti e hitu, ʻua ʻahune te fenua i te huero, nō niʻa mai i taua haʻamaitaʻiraʻa, nō ʻō mai te Atua ra. ʻEre? Teie nei, nā Iotefa iho i feruri i teie haʻamaitaʻiraʻa i roto i tōna iho hoturaʻa, te hōʻē ʻohipa māere o te faʻaʻite pāpū i mua i te aro o te hōʻē Atua i maʻiri mai i teie nā mea e piti nei. ʻEre? Teie nei, e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi hiʻoraʻa? ʻEre? Nō niʻa iho paʻi i te ʻohipa o tē tupu ra i roto i te ʻohipa tā Iotefa i tātara. Te fifi paʻi ʻAifiti. E huru e te uiraʻa, e aha te uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra? Nei, i niʻa iho paʻi te tātararaʻa a Iotefa. Iotefa. ʻEre? Te ʻohipa o tē tupu, teie nei, tē faʻahiti ra tō tātou taeaʻe Anselme Aruera, ʻua pūpūhia nā Iotefa te hōʻē vahine. ʻEre? I roto i te ʻāʻamu, tē faʻaʻite ra te ʻāʻamu ē, ʻua roaʻa ia Iotefa e piti nā tama. ʻEre? Teie nā tama, te tama mātāmua, ʻoia hoʻi ʻo Manate. ʻEre? E muri iho ʻo Ephraima. Teie nei, e aha paʻi te tūʻatiraʻa i niʻa iho i teie fifi o tē tupu, e te fānauraʻa mai o teie nā tama i roto i tōna oraraʻa. Huru e, te parau ra paʻi, te mea roa terā tātararaʻa i hōroʻahia ra Tafanate Panea, e te auraʻa ra te faʻaora, ʻua ʻite tātou ē, ʻua faʻahiti-noa-hia te parau faʻaora, te auraʻa ra tē ʻite atu ra paʻi ia teie Faraō i roto ia Iotefa i te parau nō te faʻaora, ʻua taʻa maitaʻi tātou, ʻua faʻahiti anaʻe te parau nō te faʻaora, e tūʻatiraʻa ia tōna, e ʻo Ietu tē parauhia te faʻaora, e haere roa i te Atua, ē? ʻĀmene. Tē haere noa ra tātou i roto, tē ʻite noa ra tātou, te Atua teie e faʻateiteihia nei, ā? E ʻia fānau mai terā nā tamariʻi, e toʻopiti, e ʻite atoʻa tātou i roto i te parauraʻa tā Iotefa e parau, ʻia fānauhia mai te tamaiti mātāmua ʻo Manate, tē nā hea ra, tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻua nā ʻō aʻera hoʻi ʻoia, i te taime e fānauhia mai Manate, tē nā ʻō ra Iotefa, ʻua moʻe na tōʻu ra mau ʻati e te ʻutuāfare atoʻa o tōʻu metua iāʻu, i te Atua, te auraʻa, te Atua teie i ʻohipa mai, moʻe-roa-hia atu ra iāʻu tōʻu mau ʻati, tōʻu mau peʻapeʻa, mai te taʻa ʻē ra mai. ʻA tahi ā, e ʻia fānau mai ʻōna ia Ephraima, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō aʻera hoʻi, ʻua hotu vau i te Atua i te fenua i ʻati ai au ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, e au ra e te vārua atoʻa, tē tūraʻi noa ra paʻi tātou, ʻia hiʻo i te Atua, e te ʻohipa tāna e rave nō terā taʻata, e faʻaoti paʻi, e tuʻu i te Atua nā mua roa. ʻIa māramarama maitaʻi tātou i terā pae. E te mau mea atoʻa e parauhia i muri mai, tē ʻite ra tātou i te ʻarohi o te Atua. ʻIa hiʻo mai tātou, tei roto tātou i te puta Tenete, te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa. Tārava a te Atua, Tenete pene 3, ʻīrava 15, e tuʻu hoʻi ai te au ʻore e riri ai ra ia ʻōrua ʻo te vahine, tō ʻoe huaʻai, tē parau ra ʻōna i te ʻōfī, e tōna huaʻai. E haʻaparuparu tōna huaʻai, te huaʻai o te vahine, i tō ʻoe ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. Te auraʻa ra, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei, e ora ai te taʻata, e ʻaroraʻa te tupu. ʻEa? E ʻaroraʻa mai, tē tā tātou e mārona, ʻia tupu na teie mau ʻaroraʻa, tē māramarama noa ra tātou i terā parau i faʻaʻitehia i te tahito ra. E ʻore e tātou nā, nō te aha i teie mau mea, ʻaita, ʻua faʻaʻitehia mai nei, e nei tātou ra, terā rā, i roto i terā faʻaʻiteraʻa, ʻua taʻa atoʻa ia tātou, ʻo vai te manuia ʻia tae i te hopeʻa, nō te mea, e haʻaperehihia te ʻāfiʻi o te ʻōfī, te auraʻa ra, ʻo te Atua hoʻi ia te manuia, i reira ra tātou te faʻaotiraʻa ē, e tuʻu ïa vau i tōʻu tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nō te mea, noa atu e aha te mau haʻafifi a te ʻenemi, te manuia rā, e manuia vau, nō te mea, te Atua. Tē tae nei tātou te hopeʻa ra o tā tātou haʻapiʻiraʻa, ā? Te taeaʻe Anselme, i roto i teie nā tama e piti ʻo tei roaʻa mai iā Iotefa, ʻere? ʻO Manate, ʻoia hoʻi te auraʻa o te tātararaʻa, ʻoia hoʻi, i ʻoaʻoa, e te piti o Epheraima, ʻoia hoʻi te hotu, ʻo tei roaʻa mai, teie nei, ʻaita e hiʻoraʻa pūai, ā? E mea nāfea tō te Atua faʻariroraʻa i te hōʻē tupuraʻa ʻino, e mea maitaʻi, ʻere? Teie nei, te uiraʻa. Nāfea e tiʻa ia vetahi, ā? ʻIa ʻite ē, nā roto i te huru oraraʻa tā tātou e ora nei, te huru mau o tō tātou Atua. ʻAe, ʻoia mau. Teie nei, e hiʻo nei mai, te hiʻoraʻa tāʻu e rave i te mea nō Iotefa iho ā ia. Teie nei, 17 raʻa tōna matahiti, ʻōpuahia ʻōna haʻapohe. Mea haʻapohe. ʻAita rā pohe i tae mai, mai te mea rā, ʻua tuʻuhia i roto i te ʻāpoʻo pape. Mai te mea rā, ʻua tanuhia ʻo Iotefa. Pae ʻo parau paʻi ia. Teie nei, muri mai, ʻiritihia mai, ʻāfaʻihia, e hiʻo nei roto terā 13 matahiti, ʻaita roa atu te mau parau taeaʻe o Iotefa, feruri faʻahou parau nō Iotefa. ʻUa oti, ʻua moʻe, moʻe, moʻe roa. Nehenehe tātou parau, ʻua moʻe te taʻata. E faʻahiʻo te reira tātou, i te parabole paʻi a Ietu, nō niʻa i te tamaiti i haere i te fenua roa. Haere i te fenua roa. E roto i te fenua roa, e tamaiti i te fenua roa, nāna hoʻi i ʻōpua e haere. Mea te hoʻiraʻa mai rā ʻōna, tē parau ra te metua tāne, tāʻu tamaiti ʻua pohe ē, ʻua ʻitea faʻahouhia mai. ʻĀreʻa te parau nō Iotefa, mea ʻōpuahia, e haʻapohe ana, e hoʻohia. Mai te mea ʻua moʻe, ʻaita tōna parau faʻahou. ʻAita i faʻahiti faʻahou noa i te Pīpīria, e te taime rātou i ʻite iā Iotefa, ʻua māere, hiti maʻu e rātou ʻo Iotefa teie. Teie nei, e parau, ʻua pohe Iotefa, e te mea ʻua tiʻa faʻahou mai. Teie nei, ʻo Iotefa tē tiʻa mai nei, mai roto mai terā mau fifi atoʻa tāna i fārerei i tae mai i te mea. E tē ʻite ra ʻōna tē fānau nei ʻōna te tama. E tupu hoʻi, e riro hoʻi ia terā tama mātāmua, e haʻamoʻe mau fifi atoʻa tāna i faʻaruru mai nei i roto i terā roaraʻa matahiti, e 20. E muri mai, ʻua tuʻu faʻahou mai te piti o te tama. E te piti o te tama, e aha tōna parau? ʻUa hotu vau i te Atua, i te fenua i ʻati ai au nei. Teie nei, ʻua hotu faʻahou mai ʻōna. Teie nei, tē hoʻi faʻahou mai ra tōna hiroʻa. Parau mau, ʻaita hoʻi tōna hiroʻa, tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua, ʻua vai noa hoʻi. E tē ʻite faʻahou nei rā ʻōna, mai te mea ra tē ora faʻahou ra ʻōna. Manaʻo nei, ʻua ʻite pāʻatoʻa paha tātou, e metua tāne anaʻe tātou pauroa. Ora na tātou terā oraraʻa taureʻareʻa e haere atu i te ʻāpīraʻa. Mea, iāʻu iho nei, te taime ʻua fānau ai tāʻu tama, e tamahine tāʻu, hōʻē tāʻu tamahine. Te taime ʻua fānau ai tāʻu tamahine, te reira taime atu nā ra, ʻia faʻaruʻe terā oraraʻa tahito nā mua. Terā oraraʻa e mūtaʻa iho ra, ʻaita, mea rahi mau tāfifiraʻa. Fānau rahi mai te fānauraʻa o tāʻu tama i te rā, ʻaita, e fua taui te faʻanahoraʻa, e taui te oraraʻa, e taui te ʻāveʻa. Nō reira, manaʻo nei nō Iotefa, te taime e fānau ra ʻōna tāna tama, tē ʻite ra ʻōna hōʻē ora ʻāpī teie, hōʻē ʻohipa teie i ora mai, mai roto mai, nō roto mai iāna. E ʻere paʻi mea tīpeʻehia mai, mea orahia mai iāna, ʻua roaʻa tōna ʻutuāfare, e vahine tāna, e haʻapaʻo ʻōna i tōna ʻutuāfare. E hau atu teie nei ʻōna i te tiʻaraʻa nō Faraō. Te pārahiraʻa nō te taʻa ʻē i roto ia rāua. Tei iāna te faʻatere i te mau mea atoʻa. E nā mua aʻe paʻi ʻōna fānau i te tamariʻi, ʻaita i faʻaʻite i terā parau. Te taime rā ʻōna e fānau ai iā Manate, e ʻite ʻōna mau mea atoʻa mai i reira, ʻua haʻamoʻe ʻōna te reira, tē haere nei ʻōna te hōʻē oraraʻa ʻāpī. Manaʻo i te reira atoʻa taime, e taui atoʻa te faʻanahoraʻa, te feruriraʻa o Iotefa, e ʻaita ʻōna i ʻite atu ra e tae mai tōna mau taeaʻe. ʻĀruʻe hoʻi tātou i ʻite ai. Faʻaea noa nei. Māuruuru, ā. Te ʻorometua, i ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, tē faʻaʻite ra te pae hopeʻa o te pene 41, e ʻere noa te nūnaʻa nō ʻAifiti tē fānaʻo. ʻEre? Tē faʻaʻite ra te Pīpīria ē, ʻua fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. ʻEre? O te mau taʻata atoʻa. ʻEre? E te autaʻaraʻa, te huiraʻatira nō ʻAifiti, ʻua haere rātou e fārerei iā Faraō. E aha te pāhonoraʻa a Faraō, Haere fārerei ia Iotefa. Nā Iotefa e tātara i tō ʻoutou fifi. Teie nei, e aha paʻi te maitaʻi e vai ra. E ʻere noa i roto i te nūnaʻa ʻē, i roto atoʻa rā i te pupu taʻata o te Atua. Te taiʻo ra paʻi ʻoe i terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti mai ra, mea ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou mai te ʻīrava, mea ia. ʻĪrava 55 paha, 56, e? Tē nā ʻō ra, pohe aʻera tō ʻAifiti i te poʻia, ʻua piʻi noa mai ra te taʻata ia Faraō i te māʻa, ʻua parau atu ra Faraō i tō ʻAifiti atoʻa ra, ʻa haere ia Iotefa ra, e tāna e parau mai ia ʻoutou na, ʻo tā ʻoutou ia e rave. E ʻia tae mai i te ʻīrava, e parau na i te ʻīrava 56. 56, ʻati pāʻatoʻa aʻera taua fenua ra i te oʻe, ʻua ʻiriti aʻera Iotefa i te mau fare puʻeraʻa māʻa atoʻa ra, e ʻua hoʻo atu ra i te tītona nā tō ʻAifiti, rahi roa aʻera te oʻe i taua fenua ra o ʻAifiti, e te 57, tē nā ʻō ra, ʻua haere mai ra tō te mau fenua atoʻa i ʻAifiti ia Iotefa ra e hoʻo, ā? I te rapa, nā roto paʻi i terā parau e faʻahiti ʻahore tō tātou taeaʻe Anselme, ā? ʻIa parau anaʻe hia te Faʻaora, te auraʻa ra, tē ʻite atoʻa atu ra ia tātou, e mau tamariʻi nā te Atua, i roto i te hiʻoraʻa, hiʻoraʻahia mai ra, e tē pāpū atu ra paʻi ia tātou ē, ʻo Iotefa, ʻua tiʻaturi ʻōna i tā te Atua faʻanahoraʻa, e tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻo Ietu ia. ʻIa parau anaʻe ia e Faʻaora, e tūʻati te reira, e ʻo Ietu, e ʻia parau anaʻe, tāna, tā Iotefa e parau mai ra, hōʻē ia tātou atoʻa, ʻia haere anaʻe tātou i te Atua ra, e nā ʻō mai te Atua, haere ia Ietu ra, tei ia Ietu ra te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e hōroʻa mai Ietu i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e nehenehe tātou e ora, tūʻati faʻahou atu ai paʻi tātou i roto. Te auraʻa ra, tē riro mau ra ia Ietu ei niu, ei niu paʻi nō tātou, ʻia tiʻaturi atu, e teie te faʻanahoraʻa a te Atua, e ora ai vau, e faʻaroʻo ai tā Ietu i parau mai. Nō reira, ʻia parau anaʻe te hōʻē taʻata, ʻua riro Ietu ei Faʻaora nōʻu, e au paʻi ia tātou ʻia māramarama maitaʻi ē, nō te aha tātou i parau ai, e ʻo Ietu tō tātou Faʻaora. ʻUa riro Ietu ei Faʻaora nōʻu, nō te mea ʻoia tei haʻamāramarama maitaʻi mai iāʻu ē, ʻo vai te Atua, i nehenehe ai iāʻu e hoʻi faʻahou atu i terā Atua, tei hāmani mai iāʻu, tōʻu metua. Nō reira Ietu i riro, mea rahi roa ia tātou i raro aʻe i te raʻi taʻatoʻa e parau nei e Teretitiano, mea ʻo tē ʻite mau ra ē, nō te aha Ietu i riro ai ʻoe ei Faʻaora nō ʻoe, nō te mea, i roto paʻi i te Ioane pene 1 ʻīrava 18, ʻaita e taʻata i ʻite i te Atua, te Tamaiti i roto i te, nā hea parau ra, i roto i te Metua, ʻoia tei faʻaʻite mai. Terā, haere mai Ietu i teie nei ao, nō te faʻaʻite mai ia tātou, ʻo vai mau te Atua, e ʻere te Atua mai te reira tā Tātani i parau mai. Te Atua, teie tōna huru mau. Nō reira, faʻaroʻo iāna, e tāna e parau mai, ʻo te mea mau ia, e te mea mau, ʻia hopeʻa anaʻe, e hoʻihoʻi faʻahou te taʻata hara e te Atua, nā roto ia Ietu. Māuruuru ʻorometua, te poto ra tō tātou ʻāti, ā? Mea te manaʻo poto noa tō ʻoe. Te manaʻo poto noa tā ʻoe hinaʻaro e faʻaʻite, te parau i terā taime, ʻua parau Faraō, haere pāʻatoʻa ia Iotefa ra. ʻUa tupu te oʻe, te hōʻē oʻe rahi. Teie nei, hinaʻaro e hoʻi mai tātou i roto i te ʻAmosa pene 8, ʻīrava 11 e te 12. Tē vai atoʻa nei te hōʻē oʻe, nō tātou paʻi i te tau 2022. ʻUa faʻaara mai te Atua tē tupu nei te hōʻē, e tupu te hōʻē oʻe, hōʻē oʻe rahi. E aha rā taua oʻe ra? ʻAmosa pene 8, ʻīrava 11 e te 12. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, inaha, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, tē fātata mai ra te tau, e hōpoi atu ai au i te oʻe i niʻa i te fenua. E ʻere rā i te oʻe māʻa ʻore, e te hiaʻai i te pape, i te faʻaroʻo rā i te parau a Iehova. E horo hoʻi te taʻata i te tahi miti e te tahi miti, e mai te apatoʻerau e tae roa atu i te hitiʻa o te rā, i te hororaʻa, e te hoʻiraʻa mai, e te ʻimiraʻa i te parau a Iehova, e ʻore roa rā e ʻitea. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau hopeʻa paha nō tātou i teie mahana. Tei roto ā tātou i te tau ʻauhune. ʻAuhune, nō te taiʻoraʻa, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻia haʻaputuhia te reira. E te parau ra o te Taramo, e haʻaputu au i tā ʻoe ra parau i roto i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore vau i harahia iā ʻoe. Nō reira, te reira te tahi oʻe e tupu i mua nei, e aha te matahiti i tupu ai, ʻaita vau e ʻite, mai te parau ra tā ʻAmosa e parau mai ra, e haʻaputu i te parau nā te Atua, te taime au. ʻIa iti ai, ʻia tae te taime e oʻe ai te parau nā te Atua, e ʻimi ai, e horo i terā miti, i terā miti, apatoʻerau, hitiʻa o te rā, e ʻite roa, e ʻite faʻahouhia. ʻIa puʻe anaʻe ra i roto i tō tātou ʻāʻau ra, tei roto ia tō tātou ʻāʻau te vairaʻa, ʻaita e hororaʻa faʻahou. Nō reira, te reira te oʻe tā tātou e ara maitaʻi, e ʻia faʻaitoito i te haʻaputuraʻa. Mai tā Iotefa i rave nō ʻAifiti, ʻia nā reira atoʻa nō tātou tātaʻitahi. Māuruuru, e ʻia ora na. Māuruuru te taeaʻe Anselme nō te manaʻo pūʻohu, ā. Nō reira te mau hoa here, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi, ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, nō niʻa iho i te faʻaruru nei Iotefa i tōna mau taeaʻe, e pūʻoiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e i ʻōpaniraʻa i te haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i teie mahana nei, i roto i te aroha o tō tātou Atua, nā roto i te pure a te ʻorometua Freddy. ʻOia, pure tātou. Māuruuru ā, ʻApā, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi i te ao ra, te Atua aroha noa, hāmani maitaʻi noa, e ʻo tē vauvau mai nei tā ʻoe parau, e ʻo tē haʻapiʻi mai nei ia mātou i roto i terā hinaʻaro hōhonu nō ʻoe, ʻia maitaʻi roa mātou, e ʻia riro mau mai ia Iotefa atoʻa ei mauhaʻa o tā ʻoe nehenehe e faʻaʻohipa, e ʻia ʻitehia mai tō ʻoe huru, e ʻia faʻahanahana atu tō te ao atoʻa ia ʻoe i te haereraʻa mai ia ʻoe e ora ai. Nō reira, māuruuru nō te mau arataʻiraʻa, e tauturu ia mātou pāʻatoʻa i roto i te paʻi, e te ʻite, e te māramarama, e teie taime, te taime fānaʻo nō mātou ʻia haʻaputu i tā ʻoe parau i roto i tō mātou ʻāʻau, mai tā ʻoe parau mai ra, ʻia ʻore mātou ʻia harahia ia ʻoe, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, ʻua ineine maitaʻi mātou, nō taua haereʻa mai nō nā ra, nō terā parahiraʻa i pihaʻi iho ia ʻoe i roto i terā fenua ʻāpī, terā raʻi ʻāpī, te vāhi te reira te hau e te ʻoaʻoa, e te reira e ʻa tau e ʻa hiti noa atu. Nō reira, haʻamaitaʻi ia rātou pāʻatoʻa, e ia mātou pāʻatoʻa, tā ʻoe i haʻapiʻi, tā ʻoe parau i te roaraʻa o teie mahana, tā mātou ia pure faʻatae atu nei. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, faʻataʻa ʻē tā mātou mau hara atoʻa, ʻApā, tā mātou ia pure atu nei ia ʻoe nā roto i te iʻoa nehenehe mau, te iʻoa manuia e te upoʻotiʻa noa, tō Tamaiti here ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora, hoʻi vave mai nei. ʻĀmene. ʻĀmene.